Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Phôn that, kru seumangat keu mandum bansa Aceh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mandum pujoe tapujoe sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit seulaweuet dan saleuem saban-saban lheueh peusampoe keu pangulée alam Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dan terima kasih keu mandum bansa Aceh bansigom donya, pat mantong tinggai ateueh rhueng bumoe nyoe. Lôn Muhammad Hanafiah. Saban-saban geutanyoe kheun beurita duka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu geutanyoe Tusop nyang ka geuwoe u Allah, tameulakée beuluwah kubu, beugeupeuduek bak teumpat nyang mulia uleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan meukait nibak nyan, saban-saban geutanyoe tapeuleumé watée lheueh-lheueh Maghrib atawa lheueh seumayang sampoe peutujoh uroe untuk paleng kureueng taseudeukah pahala Fatihah. Insya Allah, tameulakée Allah beukabul doa-doa geutanyoe, seulaweuet-seulaweuet tanyoe, Fatihah-Fatihah tanyoe, ayat suci Al-Quran nyang geutanyoe kirém keu syuhada mandum bansigom donya, wal khususan Abu atawa Tusop. Meulikot bak nyan, geutanyoe nakeuh tapeusiab-siab lagée biasa nyang ka neukalon thon-thon nyang ka leupah, taikot seureuta dalam acara Kimberfest di kota Aarhus, Denmark. Kota Aarhus nakeuh kota nyang jiôh ngon pusat kota Copenhagen leubeh kureueng 5 jeuem jak ngon moto, plueng 130 kilometer jih leubeh kureueng 500 kilometer teupat dari rumoh lôn. Alhamdulillah, geutanyoe sabe-sabe komitmen dan that-that sepakat peue mantong na acara keramaian atau jih meusapat-sapat, leubeh-leubeh acara uroe nyoe tapeusiab-siab, tapeugah peulamin, taba bak lam acara nyan, tapeuleumah budaya, adat geutanyoe serta sejarah tanyoe, tabagi history of Aceh bak jamé-jamé nyang teuka lam acara nyan. Geutanyoe sabe-sabe asai na acara-acara peue mantong, teutap bendera tanyoe tapeuék. Dan alhamdulillah, bendera geutanyoe dan peukara Aceh ka dipasoe dalam berita surat haba Aarhus. Mungkin na neukalon bak PT, bak Facebook lôn nyang ka lheueh lôn peue kheun, bak TikTok lôn, maksud lôn nyang ka lheueh lôn peuduek dan na cit dari Facebook, grup Facebook Aceh Sumatran National Liberation Front nyang meuteumpat alamat di Jerman. Nyang jeuet neukalon ka lheueh geuteurjeumah lé Teungku Asnawi dalam bahasa Melayu untuk nyoe mudah tateupeue lé geutanyoe mandum. Ipasoe lam bahasa Den, you know, bahasa Denmark. Nyoe keunyoe harapan dan himbauan keu mandum geutanyoe, kru seumangat kalau taipot bendera tanyoe. Peue mantong na acara, tanyoe jeuet tapeuék bendera teuh. Dipat mantong, leubeh-leubeh di Aceh tanoh droe teuh. Nyang bék tapeuék bak teumpat umum, nyang mungken payah beuna idin, payah beuna pemberitahuan, tapi meuseu bak halaman rumoh geutanyoe, nyan meuseu kheun basa gata, adak meutapula pingkui pih hana urusan gob. Ya, peue keu nyang polisi, peue keu nyang teuntra, maupun Jokowi keudroe presiden. Hana peukara tanyoe, hak milék tanyoe. Hak tanyoe peue tanyoe peugöt. Ha, asai bék meulanggeh ngon norma-norma agama. Nyoe teuk pro kontra antara peue kheun ureuëng laén. Jadi alhamdulillah, nyang keunyoe lôn, peue kheun, lôn keuneuk peusampoe bak ureuëng droeneuh. Insya Allah mungkin jeuet ta live lom. Keubeutulan rumoh lôn pih nyoe tong bina jalan, jadi tapeuék inoe ramé ureuëng kalon. Walaupun tapeuék keu rumoh, nyang ureuëng kalon ramé. Nyan kalon jalan. Nyang ureuëng lewat meusti kalon. Jadi lagée nyan lah. Seperti jih peue mantong na momen, harapan himbauan bendera bék tuwoe tapeuék. Hana ka jipeuna bendera aju, sablon atawa cetak, atawa cop, mita tiang-tiang aju, peuék. Ha, lagée nyoe. Peue mantong acara. Nyoe peungalaman nyoe lôn kalon, na kheueh phon that inoe Demak dan mandum nanggroe lôn kalon. Asai peue na acara, nyan teutap ipeuék bendera. Meunan info seulapeh, nyoe rakan syedara teungoh keureuja bacut. Nampak nyoe ureueng mak budi awai nyoe. Ureueng mak budi awai nyoe kalau mantong na. Nyoe teuk inoe nyoe bahan-bahan jih na apa. Tinggai teuk tapreh rakan dua lhèe droe teuk. Ha, nyoe teungoh peusaneut nyoe bacut. Ha, peue nyang mungken nyoe abon. Nyoe soe hana turi abon. Alhamdulillah. Nya, nyoe pat nyoe tameh, nyoe tameh keu peulamin. Pat bubong jih ya. Nyan teuk tapeulagak lah lagèe thon-thon nyang ka leupah. Ha. Kruh seumangat lah. Bendera tu prek-prek meunan lah. Sép lagak tu. Nyang beutôi nyoe bendera di Aceh ka ithèe lé donya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Neusipreuk, neusipreuk. Nyang singoh bèk tuwoe neukalon secara langsung cit lam acara. Gak beuna lé seuleupeh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bèk tuwoe singoh neukalon secara langsung lam acara. Dan untuk jeuet tacok bacut teuk na watèe. Watèe ka troh rakan-rakan ka teuka keunoe untuk tapeukeumah atawa tapeusiap-siap atawa tapeusaneut untuk geusingoh. Terima kasih, salam mulia keu ureueng mandum. Sigoe teuk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tameulakèe beuluwah kubu beugeubri teumpat nyang jroh lé Allah Subhanahu wa Taala untuk gurèe geutanyoe beusaban, na kheueh akrab geuhôi Teungku Sop atawa Tu Sop. Gak meunan, wa akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka nanggroe Aceh.